En þessi tíðindi náttúrulega snerta bankakerfið gríðarlega mikið þó við vitum ekki smáatriðin. Hreiðar Már Sigurðarson er forstjóri Kaupþings og við leituðum viðbragða hans strax að loknu ávarpi Geirs H. Haarde hér áðan. Hver eru viðbrögð þín við þessum ummælum, Geir? Þetta eru mikil tíðindi sem Geir greinilega að tjá okkur. Þannig svo snemmt að tjá sig fyrir að sé hvað frumvarpið sem eru lagt fram. Munið þið leggjast á eitt og sætt ykkur við þetta frumvarp, hvernig sem það verður, hvort það kemur til þjóðnýtingar allra bankana eða hvers eðlis sem það verður? Ég á nú ekki von á því að allir bankarnir verði þjóðnýttir. Við höfum lagt fram tillögur til handa ríkisstjórnarinnar, hvernig við sjáum að hægt sé að fara í gegnum þessi erfiðleika sem við erum að fara í gegnum núna. Við tökum þessu undir með forsætisráðherra að það er mikilvægt að þjóðin sé ekki sett í skuldafjötra. En það er ljóst að það er ekki hægt að hafa lokað fyrir viðskipti þessar stóru félagi Kauphöllin eins og var í dag. Býst ekki við niðurstöðu jafnvel bara fljótlega? Við hljótum að fara meiri tíðindi nú strax í kvöld, síðasta lagi í fyrramálið. En það er alveg hárrétt hjá þér, það gengur ekki að hafa lokuð viðskiptin. Hver er staða Kaupþings með hinna bankana? Ég nú þekki stöðu hinna bankana nægilega vel. Þetta er mikla sögursagnir í gangi á mörkuðunum, en við erum ennþá opnir og teljum að við getum farið í gegnum þetta. Það var þunghljóð í Geir. Heldur að ástandi hér á landi sé kannski erfiðara og verra en margir gerðu sig grein fyrir? Ég held að ástandi á Íslandi sé verra og alvarlegra heldur en flestum mörkuðum í Evrópu í dag og ástæðan er mikla skuldsetning kerfisins og þegar aðgengi af lánsfé þornar upp og bankunum tekst ekki endurfjármagna sig þá koma þessi erfiðleikar fram en það er mikilvægt að menn núna tæki allar ákvarðanir yfirhátt. Við erum með mikil verðmæti í höndunum, mikilvægt að við reynum að tryggja þau verðmæti og fórna engum hagsmunum. Getur eitthvað ímyndað út á hvað þetta frumvarp gengur sem á að leggja fyrir Alþingi núna? Já, ég skil það rétt og þá veitir það Fjármálaeftirlitinu víðtækari heimildir en fyrr til að fara inn í banka sem eru komin í þrönga eða mjög erfiða stöðu. Þannig að þið bankastjórarnir hafi þá minna afdrif félaganna ykkar að segja? Já, þeir bankastjórar þar sem að Fjármálaeftirlitið ákveður að fara inn í. Takk. Er eitthvað fleiri sem vill bæta við? Nei, ég held að þetta sé það fyrst. Þetta er fínt. Við getum ekki gert það.